Jo, jorelaang gouf et gefuerdert, am September geet et da lass. Am Hierscht start op der Uni Lëtzebuerg d'Ausbildung vum spezialiséierten Infirmier op Bachelor-Niveau. Berufflech méi Perspektiven a méi Responsabilitéit, dat wär néideg, fir de Beruff am Gesondheetssecteur och méi lukrativ ze maachen, heescht et aus dem Secteur. Besonnesch wichteg dobäi wär d'Ausbildung virun der eegener Hausdier. Zanter 3 Joer gëtt et op der Uni Lëtzebuerg och de Medezin-Bachelor, deen do ugebuede gëtt. Déi éischt Studente ginn dëst Joer dann och fäerdeg. Den Tim Morizet war op de Belval kucken. 2010 war ee vun 3 Infirmieren Frontalier, 2019 koume schonn zwee vun 3 vun hannert der Grenz. Mëtt 2030 da wäert, lues a lues, ronn d'Hallschent vum aktuelle Personal an d'Pensioun goen. Nei Erausfuerderungen, en neien Diplom mat der Méiglechkeet an der Beruffsleeder ze klammen, sollen ulackelen an d'Qualitéit vun der Fleeg weider verbesseren. Denn die Pflegefachkräfte müssen immer, also jedes, jeden Monat oder jede Woche fast ihre verschiedenen Kompetenzen erneuern und aufgrund wirklich der neuen wissenschaftlichen Resultate auch implementieren. Und das ist halt das Besondere an diesen neuen Pflegewissenschaften Bachelors, die anfangen werden. No an no solle 7 nei Bachelor-Studiegäng am Gesondheetsberäich op der Uni Lëtzebuerg ugebuede ginn. D'Spezialisatioune sinn d'Anästhesie an d'Reanimatioun, d'Pediatrie, d'Psychiatrie an d'technesch Assistenten an der Chirurgie. Am September d'nächst Joer kommen déi nächst 3 fir d'Infirmieren dobäi, dat an de generelle Soinen, ee fir d'Hiewanen an een an der Radiologie. Diese Ausbildung wird 50 Prozent von der Theorie stattfinden und 50 Prozent Praktikum in verschiedenen internen klinischen Internships, wie man im Englischen sagt. D'Studiegäng si fir Leit mat engem Ofschloss an der Fleeg reservéiert a sinn op 15 Persoune pro Joer pro Bachelor limitéiert. E puer méi Leit studéieren aktuell Medezin um Belval. Dëst Joer schléissen déi éischt Studenten hire Bachelor of. Aktuell sinn 130 Studenten am éischte Joer, d'Zuel am zweete gouf op 32 eropgesat. 13 Studente sinn am drëtte Joer. Wat vill versprécht, dat ass, datt mer vun 13 op 32 gefuer sinn an Zäit vun engem Intervall vun engem Jor. Dat ass fir eng Unisformatioun bedeitend, well normalerweis brauch et awer eng gewëss Zäit, bis dass d'Formatioun rodéiert ass an d'Leit och eng gewësse Confiance an déi Saach développéieren. E Bachelor zu Lëtzebuerg geet awer net duer, do ass ee sech bei de Studenten eens. E Motivatiounsfaktor hei erëm zu Lëtzebuerg ze bleiwen ass, dass mer de Gesondheetssystem scho kennegeléiert hunn. Ech mengen, elo sinn ech bei mengem siwwenzéngte Stage am Spidol an do hu mer Doktere kennegeléiert an de Spideeler, déi mer och als Proff haten an et wär eng Kontinuitéit och nach e Master hei kënnen ze maachen, fir eben de Kontakt mat de Proffen, mat den Dokter, mam Gesondheetssystem hei zu Lëtzebuerg weider kënnen ze féieren. D'Uni Lëtzebuerg wier drun interesséiert, an den nächste Joren e Master an der Medezin unzebidden. Dëst bleift awer eng Decisioun vun der Regierung. No zwou Generatiounen u fäerdege Bachelorstudente soll eng Evaluatioun gemaach ginn an iwwer d'Zukunft vum Medezindepartement bestëmmt ginn.